Mandi amîs! Vuê Max e Leo a son chi par insegnânus cualchi peraule par inglês. Ciao Daria. Hi Daria. Ehi, ma ce isal sucedût? Parcè vêso chestis musutis avilidis? Beh, o sin lâts de dentiste e i à dit, i à dit, i à dit che se no si lavìn i dincj miôr, nus vignarà in curt la carie. Oh, ma e je une robe serie cheste. Ben, lavìnsi i dincj insiemi, ce disêso? Ma ce nus covential come prime robe? A mouth? Sì, tu âs reson, Leo. Nus covente une bocje. Oh. Le vêso voaltris fruts? Sì. Ah. Sì. Benon. Ma disêtmi alc, par esempli, cemût si clamino i dincj par inglês? Teeth. O vês dit just. E ce nus covential cumò par lavâsi i dincj? A toothbrush. Alore, un, doi, trê. E il prossim? Toothpaste. Sì, il dentifrici. Un, doi, trê. Ready? Let's brush our teeth. Alore, part alte, basse, in bande. Alte, basse, in bande. Yes. Top, bottom, sides. Ho, o, hal. Biel lavôr, fruts! E cumò che si sin lavâts i dincj, cuale ise la robe plui biele di fâ? A big smile!